Bukuy do manu ka qtaun ta hini sayang, hug su ta qmita kana quri saw hgigan ta gaya hini sayang kiya. Gisu smalu kana gaya ta tdgsa, aji do quri saw gnkla kndsan. Maxal idas ni 25 do jiyax siida, gaga muda saw qmlahang quri saw dgiyaq hari ptasan hini sayang. Huya ksun kmha tnpusu balay ka quri tdgsa hini sayang uri tmgsa, aji do quri saw ga msa mlirih tmgsa quri dgiyaq hari ptasan. Ni quri saw pusu ta qbahang klwaan hini sayang uri, niqan maxal dha ka gaya, gisu ta smluun hini sayang, gisu rmngaw ka dmphiyu gaya, ni huya ta ksun mha tnpusu balay mniq quri saw ptasan hini kana ka mlirih tdgsa hini sayang uri hug. Ni huya ksun ka quri saw tdgsa, sruwa balay mniq quri saw ptasan dgiyaq hini sayang uri hug. Ni ka pusu balay dnlungun ta kiya han. Hgigan gaya hini sayang gisu powda saw tdgsa, aji do gnkla kndsan, ni maxal idas 25 do jiyax siida ha, gisu qmita saw nii gaya tdgsa quri saw uka mniq dgiyaq hini sayang uri, ni kana saw tdgsa ni mlirih quri saw tdgsa hini sayang uri o, huya ksun ka qpahun dha saw hngkawas, ni quri saw salu dha uri. Gisu rmngaw kari ka dmphiyu gaya hini sayang uri o, ka quri saw dgiyaq hari laalang ka tdgsa hini sayang uri o, na aji nuwan nanaq mgay saw nii quri saw ppaan dha, ni niqan dha hini sayang uri. Ni na bi paah quri saw tdgsa hini sayang, lala balay ka hmut kpriyux jiyax nii, ni ini tpusu mniq quri saw laalang sa siida uri da nii, kika balay bi daun dha saw smi prngagun, huya ta ksun ka 2% saw nii tdgsa nniqan quri alang. 台灣的城鄉差距以及教育體制造成的供需失調，才是核心的問題。只要是它的這些指標已經看得出學生的受教權受到了師資不穩定的影響的時候，我們就應該把它納入到這個所謂的偏遠地區學校的概念來予以幫助他。 Huya ta smhap tuku bi kana ka tdgsa ga quri saw laalang ita seejiq tnpusu hini sayang uri hug. Qpahan ta tdgsa hini sayang uri o ita niqan ka daan dha saw nii psluhay kana ka mduuy pila klwaan nii ga musa tdgsa quri saw laalang ka dgiyaq hini sayang uri ha ptasan ga. Ni muda saw psgaaw tdgsa siida uri o, suxan han o asi ka bitaq mqpah mataru hngkawas. Ni kay saw dduma na o, asaw bi saw mtucing naqah siida na nii msangay han, kiya ini tuku kana ka seejiq quri da. Gisu rmngaw ka dmphiyu gaya, sayang do 24 hngkawas dha hug, ni mhdu saw 4 hngkawas do 2% saw musa isin msa ga. 你育嬰跟你必須要履行這個4年的契約，你要免除這個4年的契約的關聯性在哪裡？所以應該是說，這是要分開去處理。你要請假就請假，但是你在這個學校，它服務的年限就應該是要按照這個契約走。 Niqan kingal duri o tgdha gaya hini sayang niqan ka prngagan. Quri saw ga mniq laalang isin hini sayang uri, nii quri saw gaya ta ita tdgsa seejiq tnpusu hini sayang uri ga, asi ka niqan ka daun bi spruq qmita. Ni asi ka powda balay saw tgdha gaya hini sayang uri. Saw nii ka uda dha qpahun. Gisu rmngaw ka dmphiyu gaya hini sayang uri o. Nii o saw nii gaya hini sayang ga, aji ka saw niqan bi brihan, mha qmpah saw quri saw laalang isin ka quri tdgsa. 是離島建設條例還有原住民族教育法另有規定的時候，意思就是叫我們用我們這兩個法去做。原教法也好，離島建設條例也好，如果沒有優於原住民的，那麼我們就可以用這個偏鄉條例來做。那我覺得這是比較適合的。 Quri ptasan dgiyaq hini sayang uri o, qtai ta ka gaya hini sayang uri ha, quri saw ptasan qita gaya pusu ta klwaan hini sayang uri ga. Niqan ka maxal dha ka gaya gisu ta smluun hini sayang, gisu rmngaw ka dmphiyu gaya. Ni huya ta ksun ka mlirih quri tdgsa hini sayang uri hug, dhuq balay tnpusu mqpah hini sayang uri ga, ni msruwa balay quri mniq dgiyaq alang hini sayang uri ga. Nii o asi ka mduwa balay mdlung kiya hay, kika mhap tuku bi kana ka djiyun quri saw tdgsa uri. Hmjil kari, Miming Karaw.